na ro na sian Sambon. Hipas hita mangido nasida di botong sude. Pasahat Debata do na mangiring-iring asa padiam nasida di basa ni pasahat nasida sampe son. Songon i ma sian mula tu Sambon, tong ma Tuhan na mangiring nasida. Tamparhon saluhutna ragam ni angka parmaraan. Ibadah angka pernaba, sering bulu-bulu ma angka pasahaton nasida. Jala songon i ma di hita huria jemaat GBKS. Mauliate ma tu Tuhanta. Di hamu na dua nunga dipasahat Amanta Pandita i nangkin hata ni Debata tu hamu na dua. I ma pahusorhusor hamuna di bagas rohamuna na dua. Sidohonon nami, dos ma rohamuna. Tanda boi ma hamu inang. Tangkas songon na binotomu, naung mabalu simatuamu, hamu ma sada ina di tongatonga ni keluarga ni Ompu Indah. Sidohonon nami, pos do roha nami. Na boi do hamu na paturturuhon sude, marsada ma hamu, i ma hamu martangiang tu Debata. Ringgas ma hita manurut bagas ni Tuhan i mangan pasupasu. Sian dia ma, dia ma hata na ula ma, hata na denggan. Tapi na sahat ni ulahulamuna saluhutna. Pe ma tong tu aramuna, tu aramuna saluhutna. Songon i ma, dison, sian. Adong do huboto hami. Dos bolon, diulang. Songon i, sian pos, sian pos, sian pos. Las ma rohamuna manjalo i. Dohot i ma, songon i, tua. Titik na tinopa ma, cari manis ingananna. Otik so sadia, na pinasahat ni sampulu i tu hamuna. Amanta Debata ma na masumasu. Mandapothon hami, i ma di pamasumasuon ni anak nami dohot parumaen nami di bagasan tingki on. Jala tongtong do martambatamba angka na uli dipasahat hamu ma tong angka pasupasu i dohot hata ni Tuhanta tu hami dongan sahuriamuna di bagasan tingki on. Hami pe tong martangiang do tongtong tu Tuhanta Pardenggan Basa i, asa tongtong hamu tu angka ari na mangihut on, lam tu sada ma hamu boi ma tongtong na laho mangajarajari angka ruas ni hurianta i. Alani i raja nami, di pambahenanmuna maradophon hami, tarlumobi ma di hamuna jemaat GBKS di bagasan tingki on. Di angka na uli na denggan na pinasahat muna i, dohonon nami ma raja nami, hata ni na matua i, arirang ma tong na marhalto di dolok na puna rodia. Horas ma hami dongan sahuriamuna na manjalo, marlipat ganda marlipat sinadongan ma di hamuna huria nami na manangiang. Emma tutu, songon i ma parmusik nami. Amang, ro do hami dison parsijulejule, naung tabuka. Jumlahta ma 16, 10 kaleng boras, dihali ma 2 juta 240, nga hita pe hami be mangalana nai boras. Jadi jumlahna ma sude 15 juta 800, 35 juta 840, lunas sude. Jadi, ba, ansi ma i baenon ni amang tu sira manisi ma tu bulan. Jala dohonon nami ma di pahompu nami na dua. Kunci utama ijazah untuk berkeluarga, bege ma hata ni Debata naung dijalo ho sian gareja. Pangke ma i di ngolum. Masihaholongan ma hamu di keluargamu. Jala unang sai diingot-ingot angka hasalaan naung berlalu, asa unang tamba hansit ni roha. Alai ingot ma angka na denggan na binaen ni suami, na binaen ni istri, asa gabe denggan roha untuk melayani satu sama lain. Songon i ma sidohonon nami di hamu pahompu nami. Songon na nidok ni situatua ma dohonon nami, dipatikkon hujur ma i tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Mauliate ma. tutu lagu tu lanjarna sijurajuranta i angka inang nang dohot tu angka ari na marnida on, asa boi martambatamba angka rohanta, asa boi lagu tu lasna rohanta tu angka ari na marnida on. Jadi di pambahenanmuna angka na uli na denggan i, angka inang, dohonon nami ma tongtong hata na badia i, asa tintin na tinopa golang-golang, asa arirang mandok na marhapo, dolok do anggo na puna. Horas ma hami dongan sijurajurmuna na manjalo, marlipat ganda simadongan ma di hita na mangalean. Jadi ma tutu, mauliate ma. Jadi molo marhite nami amang, macam naon. Olo, olo, mauliate ma tutu. Alani mauliate ma di Tuhanta. Jala nunga tung tangkas dipaboa hamu, i ma margamu Banjarnahor. Jala hami ra nunga tung tangkas diboto hamu marga Manullang. Alani di bagasan tingki on, di naung marhasohotan boru nami, tong na gabe boru, beremi na gabe hera nami. Alani sisada tangiang ma hita na tuatua. Asa anggiat tutu pargellengon tu angka na ro, rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na denggan i, jala hatubuan ni anak, hatubuan ni anak. Jala nunga tung godang hujalo hami, i ma songon jambar nami sian pargellengonta. Alani sian parjambaran na jalo hami angka na tuatua nami. Tung songon dia pe nuaeng na hupatupa hami dison, tangiangkon ma tu Tuhanta. Asa anggiat songon na hudok sinangkinan, rumah tangga na denggan, rumah tangga na sitiruon i tu angka na ro. Jadi tung songon i pe nuaeng na hupatupa hami songon jambar na hujalo hami. Las ma di badanmu, las tong. Jala buat di tangiangmu, anggiat hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, asa hatubuan ni anak na tubuan singkoru. Anang helanta manang na beremi, borunta, asa anggiat tutu tibu tu angka na ro, tubuan anak, tubuan boru. Alani hupasahat hami ma songon jambar na boi hupasahat hami tu hamu, raja nami. Langsung. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna parbue ni basta na so marlaok kota. Tanda do Raja Manullang, na pantas marroha na so lupa itona na ringot ni poda. Mauliate ma anggi doli marhite-hite pamoruonta on. Asa las roha nami. Adong borunta i, borumuna, na gabe boru nami, na tu bere nami. Dapotan i na guru on, bere nami on, marhite-hite borumuna i, asa las roha nami. Saonari pe, marhite ulaon on, na marhaha maranggi ma hita. Molo hami di jolo, hamu ma nang di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma nang di jolo. Sarupa do painundun dohot pangintubu. Ia pangintubu, patora raison do laho mangintubu. Ia painundun, antora paron do ndang modom pature-ture na tinundunanna. Jadi nunga tung las roha nami disi. Anggi doli, tongtong ma songon nidok ni, sisada tangiang ma antong hita tu Tuhan i. Anggiat ma tumibu di tiang don na tubuan lak na tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak on antong tubuan boru donganta saurma tua. Molo tung sumepek pe anggi doli hata on, hombar tu tingki ma. Alai saotik songon i ma nang di ho ito. Boru Manullang, ndang paksahononku ho gabe boru Banjar. Alai molo di jolongku, boru Banjar do ho. Da ito da, molo adong na hurang pangalaho ni berengkon, unang pintor tu bapa Simanullang ho mangalualu. Ro ma ho tu jabungku, hatahon ma asa hupodai berengkon. Songon i ma da ito da. Jadi songon i ma da, singkat ni waktu ate. Jadi mauliate ma. Baen ma amang parmusik nami. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu. Na tu pesta uju di anak nami on. Pesta uju be hami dohot parboru, mandapothon hamu tulang ni pangoli. Pasahathon, titip ma pasahathon ulos titi marangkup, ima ulos pansamot, ulos pansamot, ulos na hapal dohot sigendang rambu on lae. Sangiang ma tu joloan on, torop pinompar ni lae dohot ganjang umur ni lae. Tung songon i pe lae, hatangku tu lae, marsilanjuan hita laengku. Jadi songon hata ni pasahaton tu laengku, sahat solu, sahat tu panggabean. Elek hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Pinantikhon hujur tu panggabean laengku. Tu dia laengku mangalangka, sai dapotan pansarian. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Ya, ya, ya. Pardamang ma jo. Laho pasahathon ulos pansamot ma nama hami. Gabe, gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli, siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae sibasamu, pasahatonku ma tu ho itong di na lino. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Ala nunga gabe helaku, boru nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, taulahon ma holong na marsihaholongan, rap papungu hita tu dolok tu toruan. Horas. Horas. Debata hita marlas ni roha, ndang adong na marbutuh. Jadi dison, borungku, hasian, nunga marhasohotan ho, sohot so ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Boru hasian, molo hubereng do ho borungku, burju do ho. Ndang olo ho mangalo omak. Ndang ala ni jolo ni jolma hudok. Alai hononon do ra ho singku. Alai disi inang, molo adong hata na hurang pas, i do ma baen ho buat lam semangat. Molo ingkon mura-mura ho inang tersinggung da boru. Jadi hatangku tu helangku, hela, molo hupangkilalahon do saleleng on, helangku ro manopot borungkon, tung mansai asi rohangku. Sasintong do borungkon. Ndang olo hian dope, alai aha ma hudok ala hubereng do hela, nunga sossok, alai aha ma hudok tu borungkon. Nunga boi do inang. Alai hubereng daong ma inang. Daong. Pokokna boru ndang porlu sipaganjang-ganjang. Jadi laho hudok disi hela, laho baen ho markareta, sian Cisarolus sahat tu Dolok Sanggul. Ndang huboto memang ndang na songon dia. Jadi hubaen ho muse, ndang mulia di haroro nami. Seperti itu, Pak. Alai nang pe songon i las do rohangku disi. Bah, on ma hape perjuangan ni cinta ni helangkon tu rohangku. Masih cinta sejati do helangkon. Jadi tujuan ni hatangku hela, unang ma holan parsatongkinan. Olo di parngoluon on, aha ma na maol taulahon, i ma holong. Mandok hita, hatop do hita mandok holong. Alai i do na maol di tonga-tonga ni ngolunta on taulahon. Alai pos do rohangku disi hela, molo nunga adong di helangku holong, dapot ma di ho ngolu na sejahtera, rumah tangga na sejahtera, ekonomi na sejahtera, parianakhonon na sejahtera. Jala gok dame ma hamu di tonga-tonga ni keluargamuna. Songon i ma jo hata sipanganon hela dohot tu boru. Anak pe di hamu hela dohot boru. Riris boru lam torop. Pinantikhon hujur ma di tapian. Tu Tudia helangku dohot mangalap dapotan angka pansamotan i. Di haposoon. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, dapot tangiang i. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, raphon helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Pos ma roha, inang boru, donganku gabe saur matua. Tuson, asa songon i ma. Ama Lola. Pasahathon angka ulos panggabean. Mangido ma hita tu Tuhanta. Ni on anggimuna on, laemuna on, ibotomuna on, anakmuna on. Anggiat ma tutu rumah tangga na berbahagia, jala rumah tangga sioloi Tuhan tu angka tingki. Alani las taruli hamu angka anggina dohot angka itona saluhutna. Tongtong ma sidohonon nami. Molo nini ulos on memang tartoa hita. Alai anggo pasupasu marhitehon hami tu hamu, i do na porlu. Alani dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, dilehon tong sada ni roha, dos ni roha. Jala didongani tondi ni Tuhanta. Alani sidohonon nami ma saluhutna tu hamu pargellengon nami. Asa hujur ma pagu di jolo ni Tuhan. Saluhutna pargellengon nami manang na tudia mangalangka, sai angka dapotan parsaulian. Ulos sompe, ulos sompe na jolona. Tore, molo boi torus sama ampor. Berbahagia dari keluarga diberkati Tuhan. Jadi dison pasahat hami ma ulos. Molo pengertian ni ulos, U, ulaonku, L, O, oloanku, L, oloanku ma, ulaonku lomo ni roha ni Tuhan, oloanku masing-masing, i do lapatan ni ulos. Jadi dison, Ompung, dohononku do saotik hata. Jumolo ma di hamu harajaon ni Tuhan. Jadi pasahatonna ma tu hamu tongtong. Tutu ma hamu martangiang. Molo di habatahon, manat ma hamu mardongan tubu. Somba marhula-hula, elek marboru. Dison ro ma hami angka uda, ito, laho pasahathon ulos. Alai inna adong do hata ni ompung ito saotik. Hamu pahompungku, untuk pahompungku sudah bilang. Alai molo berbeda hami berani, unang adong di hami dos tongka, unang adong hata sian itu da, terus aku da, bila da, kami mau hata, di mau hata di dos, dos, dia da, dos, dia, nami pani, nami, boy da, berapa pun, sekolah, budak, budak, anak mau da, budak, budak, masih budak, semua, semua. kebutuhan rumah tanggamuna. Nang songon i pe binoto do songon dia goncangan ni angka parrumatanggaon. Alai pos do rohangku, molo Debata do donganmuna, ba tontu do denggan do sude rumah tangga i, boi mandalani dohot dame jala denggan do parjolo. Nah, songon hata ni natuatua mandokkon, pinung amborau baenna di luat ni Siborboron, sai tubuan anak dohot boru ma hamu na mura marroha jala na boi sitiruon. Ima sian au ito, jadi on ma hupasahat ulos, na boi annon mangulosi songon tondimuna, tangimuna, padanmuna. Nah, jadi naeng dohononku ito, ndang na on holan simbol do on, alai molo mangulosi tondimuna i, holan Debata do. I do na mandongani hamu di rumah tanggamuna. Jadi ima naeng sidohononku, atik boha boi dipake tingki saotik jo ate amang parmusik. Nunga marende do nian laho. Jadi manggabe. Tu anak-anak ma hamu nang tubuan boru, asa tung las rohanami mambege barita na uli. Di helanami dohot borunami, apalagi si Emilia, tangkas huboto hami do, molo itongku di termasuk singkoma dope. Alai dalam suatu membentuk keluarga bukan faktor umur, tapi dos ni roha do ito. Yakin do au tusi, bereng ma hami hula-hulam na ro sian tano siborongborong. Anggo denggan ni dalan i, tong las rohanami, bereng semangat sude. Ro ala au mambuat, ongkel-ongkel do i, alai tong semangat. Ro hami tuson mandapothon ho ito dohot helanami, mambuat pasu-pasu na uli ma, mambuat pasu-pasu na denggan tu tingki na ro tu helanami dohot borunami do ito da. Songon nidok na matua ma dohononnami. Bintang ma na rumiris tu ombun ni sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu riris, nang boru pe nang torop. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, jala sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Hujur na pakomi na di toru di tapian. Tu dia pe mangalangka helangku dohot borungku, tongtong ma diramoti Tuhan. Mauliate, amang pargol pargol besi, baen damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate. Haleluya. sian kepala desa. Jadi maksudhu disi, on sian PPR ninna, sian ina, da, PPR. Jadi holan sada, dua, tolu, opat. Hulala, dos ma rohamuna na opat sibaen hatana. Ise ma hamu so hatana. Alani aha kirimunan do tabuat. Molo sian hami na ro sian organisasi di situ, ya, sada, sian organisasi ni PPR. Jadi tung songon on pe manang haroro nami nang dohot apa. Ba, Tuhanta ma na pasingkophon di sude angka ulaon. Sai Tuhanta ma tu helanta dohot tu borunta angka pasupasu na marraja. Asa tu joloan on marlas ni roha hita di angka panggabean dohot parhorasan. Songon i ma hami sian hami, hami PPR. Sai na ungkopor, nunga sai na jumpangan. Alani ingkon tu Tuhanta do ho mangalualu. Selain ndang tu Tuhanta ho mangalualu, manang aha pe na niuluanmuna, olo hurang baik. Alai molo jumolo ho martangiang di na laho mangalangka manang na tu dia, urupan ni Tuhanta do ho. Jala na pinangido ni roham, lehonon ni Tuhanta ma tu hita. Alani i tung songon i pe nuaeng situasi na boi ni kari pasahat angka sian angka seksi, nangkin on dua sian seksi ina dohot sian parhalado, ni on sian dongan ni simatuam manang bapa sian kepala desa, ni on si Serikat. Jadi tung sada pe hulala, las ma dibaen hamu las ni tondim. Songon i ma sidohonon nami. Baen ma musikna. Hela nami dohot boru nami di bagasan tingki on. Na girang-girang na i ma baen. Molo hami si Raja Oloan na dison parende pargirang-girang do hami. Ba ndang ma musikna na girang-girang i ma. Sude do girang pola. Olo, boto do isi. Mama.